Evet, hırkamızın ön kısmına 42 ilmekle başladım. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40 ve 42. 42 ilmek ile başlayalım. İlk ilmeğimi örerek alıyorum ve düz haroşa olarak devam ediyorum. Düz olarak sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi sondan bir ilmeği örünce en son ilmeği örmeden ipi kendi tarafıma alıyorum ve boş bırakıyorum. Kenarlarının düzgün olmasını istiyorum bu örgümde. Şimdi bu sefer örerek, yani düz örgü olarak devam ediyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Kenar ilmeğini göstereyim. Evet, sıra sonuna geldim. Yine ipi kendi tarafıma alıyorum ve son ilmeği boş olarak alıyorum. Dönüşte ipim bana doğru arka tarafta ve bu şekilde örerek düz örgüme devam ediyorum. Ben bazı örgülerimde bu kenarları düğümlü olarak örüyorum. Şu an böyle düz örgü olarak göstermek istedim sizlere. Kenarını nasıl düzgün çıkarabileceğimizi onu da göstermek istedim. Şimdi yine sıra sonuna kadar gideceğiz. Son ilmeği örmeden ipi kendimize doğru alıp örmeden alacağız. Dönüşte örerek alacağız. Bu şekilde bir devam edelim. Örgümüzün ön yüzüne gelelim. Evet, şimdi örgümüzün ön yönüne döneceğim. İpi yine kendime alıyorum ve ilmeği boş olarak alıyorum. Şimdi örerek devam edeceğim. Örgümüzün düz yönü burası. Şu an 2 diş haroşemiz oluştu. 1 ve 2. 5 diş haroşeye tamamlayalım. Daha sonra modelimize geçelim. Evet, 5 diş haroşemi hazırladım. Şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 diş haroşemizi oluşturduktan sonra kenar ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane pat için ilmek örüyorum. Şimdi ben burada 4 tane pat için haroşa bıraktım. Siz dilerseniz 5, 6 genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Ben 4 tane yapmak istedim. Çok kalın olmasını istemedim. Şimdi diğer ipimize geçelim. İlk ilmeğimizi diğer ipimizle düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. İplerimi bir bağlayayım.
Şimdi bir defa bağlayayım, dönüşte ikinci düğümümü atarım. Şimdi 4 tane ördükten sonra ipim arka tarafta kalacak. Bir tane boş bırakıyorum. Bir örüyorum. Bir boş bırakıyorum. Bir örüp bir boş bırakıyorum. Yine bir örüyorum ve bir boş bırakıyorum. Yani şu şekilde göstereyim. 4 tane yeni taktığım ipimden ördüm. Bir boş, bir ördüm, bir boş, bir ördüm, bir boş, bir ördüm ve bir boş. Burada 1, 2, 3, 4 tane boşumuz oluşacak. 1, 2, 3 tane de arada kalacak. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Bir boş alıyorum. Bir örüp bir boş alıyorum. Yine örüp boş alıyorum. Bir örüp bir boş alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane boşum oldu yine. 1, 2, 3, 4 tane örüyorum. Bir boş. Bir örüp bir boş alıyorum. Örüp boş alıyorum. Yine örüyorum ve bir boş alıyorum. Geri kalan 2, 4, 5. 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi, ipimi kendime doğru alıp boş bırakıyorum. Bakın şu kısım düzgün gitsin diye, yani düzgün örgü olsun diye bunu da sizlere göstermek istedim. İlk ilmeğimi şimdi örerek alıyorum. Bu ilk aldığımız 2 ilmeği biraz sıkı alırsanız kenarlar çok daha düzgün durur. 2 ilmeğimizi biraz sıkalım. Daha sonra bu ördüğüm renkleri yine örerek düz olarak örüyorum. Boşlarda ipi kendime doğru alıp boş olarak bırakıyorum yine. Bir örüyorum, ipi kendime doğru alıyorum. Boşu yine boş alıyorum. Örüyorum düz olarak, ipi kendime doğru alıp boş alıyorum. Yine düz örgü örüyorum. Boş aldıklarımı hep ipi kendime doğru alıp boş olarak bırakıyorum. Yine 1, 2, 3 ve 4 tane ördüğüm ilmekleri örerek alıyorum. Boşa kendime doğru ipi alarak yine boş bırakıyorum. Bir örüp ipi kendime doğru alıyorum. Boş bırakıyorum. Bir, 2, 3 ve 4 örüyorum. İpi yine kendime doğru alıyorum. Boş. İpi öne alıyoruz tekrar. Örüyoruz. İpi kendime doğru alıyorum ve boş. Bir, 2, 3 ve 4 örüp burada yine bir düğüm atalım. Bu ara kısmın daha sıkı olması için
ilmeğimiz açılmasın. Şimdi açık pembe ipimi alıyorum. Ve 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son ilmekte kendime doğru ipi alıp boş bırakıyorum. İlk ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde. Şimdi tüm hepsini açık pembe ipimle tamamını örüyorum. Bütün ilmeklerimi örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Dönüyorum. Örgümün ters yönündeyim. İlk ilmeğimi yine örerek alıyorum. İpimi kendime doğru alarak ters örgü yapıyorum. Tüm örgülerimi sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. Şimdi burada kalan 4 ilmeğim var. Bunları düz olarak haroşa yapacağım. Tekrar dönüyorum. Bakın burada bu pat kısmı, yani düğme kısmı, ayırdığım kısım. Modelimizi bu şekilde devam ettireceğiz. Yine pat kısmını haroşa olarak devam ediyorum. 3 ve 4. 4 ilmeğimi ördüm. Şu şekilde alırsanız ipinizi, yani şu pembenin, açık pembenin alt kısmından gelecek ipimiz. Bu şekilde alalım. Yine 1 2 3 4 4 ilmek düz ördüm. İpim yine arka tarafta. Bir boş bırakıyorum. Bir örüyorum.
bir boş. Dört tane örüyorum. Yine bir boş bırakıyorum. Son kalan ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Dönüyoruz. Burada ters değil. Koyu renk ip kullandığımda gelirken de giderken de her ikisini de düz olarak örüyorum. Aralarda haroşelerimiz oluşsun diye. Beş tane kenarla birlikte ördüm. İpimi kendime doğru alıyorum. Ve ilmeğimi boş alıyorum. İpi yeniden öne alıyorum. Bir örüyorum. İpi kendime doğru alıyorum. Ve boş alıyorum. Şimdi 4 tane yine örüyorum. İpi kendime alıp boşalıyorum. Son 4 tanemi örüyorum. İpimi yine alt kısımdan getiriyorum. Yani şu burada duracak. Bunu alt kısımdan alıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi örerek devam ediyorum. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Modelimiz çok basit. Hoş duran bir model. Şimdi tamamını düz örgü olarak ördüm. Terse döndüğümüzde ters olarak devam ediyoruz.
Evet, tüm ilmeklerimizi ters olarak haroşa kısmına kadar gelelim. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Buraya kadar ters ördük. Şimdi 4 tane patımızdaki haroşelerimizi örüyorum. Yine örgümüzün düzüne dönüyoruz. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 3 ve 4 haroşemi yapıyorum. Yine aynı şekilde ipimizi şöyle tuttuğumuzda şu şekilde diğer renk ipimizi alıyorum. Yine dört tane düz olarak örüp, bakın burada model çıkmaya başladı zaten. Bunları boşalacağım. Koyu renk ipi kullandığımda örüp boşalıyorum. Son 5 ilmeğimi de örüyorum. Terse dönüyoruz. Yine düz olarak örüyorum. Bakın ipi kendime doğru alıp boşalıyorum. İpi tekrar öne alıyorum ve düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru alıyorum. Boş. Yine ipi bu tarafa alarak şöyle daha rahat gösterebilirim sanırım. Böyle ipimizi daha sonra böyle alıyoruz ve devam ediyoruz. Bu patımızı hep aynı bu şekilde açık pembe olarak devam edecek. Düz haroşa olarak. Bakın modelimiz çıktı. Şimdi bu aradakiler haroşa olarak, bakın bunlar düz giderken düz gidip gelirken ters geldiğimiz için buralar düz örgü oluyor. Bu koyu olan kısımlar
Şöyle göstereyim. Haroşa olarak devam ediyor. Bakın bunların aralarında da haroşelerimiz devam ediyor. Çünkü hep bunları giderken gelirken düz aldığımız için koyu rengi. Açık renkte de giderken düz gelirken ters geldiğimiz için düz örgü oluşuyor. Modelimiz aslında bu. Çok da basit. Bu şekilde modelimizi devam ettireceğiz. Evet, şimdi bir sıra daha göstereyim modelimizi. Şimdi açık renge geçtik. Açık rengimizde düzde hiçbir işlem yapmadan düz olarak devam edeceğiz. Bakın bu daha önce boşaldıklarımızı da örüyoruz. Açık renkte bütün hepsini düz olarak başa kadar ön yüzde örüyoruz. Tersten gelirken de tamamını ters örgü olarak örüyoruz. Bu haroşeye kadar haroşelerde düz öreceğiz 4 tanesini ters yönde. Evet, şimdi düz gidip sıra sonuna kadar tekrar dönelim. Evet, şimdi örgümüzün ters yönüne geldik. Bu ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın şöyle düz olarak örüyorum. Dönüşte açık rengimizi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde ters olarak haroşelere kadar gelelim. Evet, haroşemize geldik. Yine 1, 2, 3 ve 4 olarak kenar ilmeğimize 4 olarak haroşemizi yaptık. Düz olarak örüyorum kenar ilmeğimi. Hemen yanında yine düz. Evet. 4 tane ördük. Şimdi yine koyu renk ipimizi alıyoruz. Dediğim gibi çok basit bir model ama hoş duruyor, değişik duruyor. Bir tane ördük. 2, 3 ve 4. Bir tane boş. Bir örüyoruz. Bir boş. Bir, 2, 3 ve 4. Bunu boş alıyoruz. Ve son 5 ilmeğimizi yine örüyoruz. Terse döndüğümüzde sadece bu koyu ipte yapıyoruz modelimizi. Diğerinde düzden düz, açık rengimizde tersten gelirken tersten öreceğiz. Baştaki ilk ilmeğimizi örüyoruz. Yine düz olarak düz örüyorum. Aradaki haroşelerimizi yapıyoruz. Yine ipi alıp bu şekilde şöyle göstersem, bazı arkadaşlar çünkü atarak örüyorlar. Ben o şekilde öremiyorum.
Böyle ipimizi kendimize doğru atıyoruz boşaldığımızda. Daha sonra ipimizi arka tarafa alarak düz örgümüzü örüyoruz. Şimdi haroşemize geçiyoruz. Modelimiz bu. Şimdi buradaki aradaki koyu renkleri sayacağız. Bu 1. 1 diş olacak. 2, 3 ve 4. Şu an 4 diş yaptık. Bunu 35 diş yapacağız. Yani 1, 2, 3, 4 o şekilde 35 diş haroşa yapacağız. Koyu rengimiz 35 tane olacak. Yapalım. Ondan sonra kol kesimine bir bakalım. Şimdi 35 taneden sonra kol kesimine. Çünkü uzun bir hırka oldu. Şimdi diğer bu tarafı da örebilmemiz için şimdi bunda pembe ipi kopartmadan gidebiliyoruz. Yani tek seferde gidiliyor. Fakat diğer karşı tarafta bu şekilde ördüğümüzde karşı tarafı ipimizi buradan takacağımız için burada pat kısmını yapamayacağız. O yüzden pembe ipimiz buradan devam ettiği zaman buraya geldiğimizde buraya bir pembe ip daha takacağız. Yani 1, 2, 3 ip devam ettirmiş olacağız. Bu patı yapabilmek için buraya pembe ipimizi takacağız. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Bunu tek iple, yani bir açık renk bir koyu renkle gidiyoruz. Diğerinde buradan başlayacağımız için patımız buraya denk gelmesi lazım. O yüzden pat kısmında burada bir pembe ip daha takacağız. Yani 2 tane pembe, 1 tane koyu renk kullanmış olacağız. 35 diş örelim. Daha sonra kol kesimine geçelim. Evet, hırkamızın ön kısmını kol kesimine kadar getirdim. Buradan şimdi sayalım. Daha önce de söylediğim gibi koyu renk haroşelerimizi sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 ve 35. Şimdi 35 tane koyu renk pembemizden ördük. Üzerine bir sıra yine açık renk pembemizi gittikten sonra terse dönüyoruz. Örgümüzün tersinden kolumuzu kesmeye başlıyoruz. İlk ilmeği örüyorum. İkinci ilmeği ters örüyorum ve bir diğerinin üzerinden atlatarak bir tane kesim yapıyorum. Yine bir tane ters örerek yine atlatarak ikinci kesimimi yaptım. Bir tane daha kesiyorum. 3 tane kesim yaptım. Şimdi ters olarak devam edeceğiz. Kol kesimiyle aynı zamanda da iliğimizi açacağız.
düz haroşa olan kısma kadar geliyoruz. Şimdi burada 4 tane haroşemiz vardı. Bu 2 tanesini, yani şöyle 2 ilmeği tek seferde alıp bir arttırma bu şekilde de yapabilirsiniz. Biraz daha geniş olsun iliğimiz derseniz bu şekilde de dolayabilirsiniz. Ve 2 haroşemizi yine tamamlıyoruz. Dönüyoruz. İlk ilmeğimizi örerek alıyoruz. Ve az önce arttırdığımız ilmeğimizi alıyoruz. Bir iliğimizi açmış olduk. Şimdi 4 tane haroşemizi tamamladık yine. Diğer rengimize geçiyoruz. Bu şekilde modelimizi devam ettirerek sıra sonuna kadar gelelim. Burada iliğimizin birini açtık. Şimdi sıra sonuna gelip ikinci kesimimizi yapalım. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Koyu renk ipimle geriye dönüyorum. Yine baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Koyu renkte olduğumuz için yine düz alıyorum. Bir kesim yapıyorum. Bir tane daha alıyorum. İkinci kesimimi yaptım. 3 2 olarak kesimimi yaptım. Şimdi aynı modelimizi yürüterek sıranın başına kadar geliyoruz. Evet, şimdi sıranın başındaki haroşelerimize geldik. Yine 4 tane düz haroşemi düz olarak örüyorum ve düz yöne dönüyoruz. Şimdi düz olarak bu kol kestiğimiz kısma kadar örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Yine örgümüzün tersini dönüyoruz. 3 2 olarak kesmiştik. Şimdi bir tane daha kesiyoruz. Ve ters örerek devam ediyoruz. Evet, şimdi düz yöne geldik. Burada bir tane ilik açmıştık. Şimdi yukarılarda iliklerimizi açacağız. Tekrar buradan şimdi gelerek bordo ipimizi alacağız. Koyu renk olan pembemizi. Sıra sonuna kadar yine aynı şekilde devam edeceğiz. Sıranın sonunda son kesimimizi yapacağız.
Bu şekilde devam edip sıra sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Terse dönüyoruz. 3, 2, 1 olarak kesmiştik. Şimdi bir tane daha keselim. Son olarak 3, 2, 1 ve 1 olarak kestik. Kol kesimimiz şu anda tamamlandı. Şimdi bu ipimizle gidiyoruz. Açık ipimize geçeceğiz. Evet, şimdi burada son bir kesimimizi yaptık. Koyu renk ipimizle geldik. Şimdi krem ipimizi alarak, yani bu daha açık renk olan ipimizi alarak yine 2 ilmeği tek seferde alarak bir arttırma yapıyoruz. İkinci iliğimizi açıyoruz. Bakın şimdi burada ikinci iliğimizi açmış olduk. Yani şu açık pembede iliğimizin birini açmıştık. Arada 2 haroşemiz oluştu. Üçüncü açık kreme geçtiğimizde ikinci iliğimizi açtık. Yani bu arada bir tane açık pembe sıra örmüş olduk. 2 sıra. İkinci iliğimizi açtık. Yine aynı şekilde iliğimizi açtıktan sonra 2 sıra daha haroşa olacak üzerine. Yine üzerine bu açık rengi giderken üçüncü iliğimizi açacağız. Oraya kadar bir gelelim. Evet, şimdi ben sıramı tamamladım. İlk iliğimizi bu açık renk olan ipimizle yapmıştık. Daha sonra bir koyu renk haroşa ördük. 2 sıra yine açık renk ördük. Bir koyu renk ördük ve diğer iliğimizi açtık. Şimdi yine bir koyu, bir açık ve bir koyu gittikten sonra üzerine tekrar açık rengi düzden geldik, tersten de başa kadar geldik. Şimdi üçüncü iliğimizi açalım. Yine aynı şekilde bir kesip bir artırma yapıyoruz ve üçüncü iliğimizi tamamlıyoruz. Şimdi yine aynı burada yaptığımız gibi açık rengimizde iliğimizi açtık. 2 sıra daha üstte koyu renk yapacağız. Yani şu şekilde 2 renk koyu renkten haroşa öreceğiz. Açık renge geldiğimizde son iliğimizi de açacağız. Daha sonra yaka kesimine geçelim. Evet, şimdi iliklerimizi açtık. 4 tane iliğimizi açtık. Birinci iliğimizi burada açtık. 2 koyu renk haroşa yaptık. İkinci iliğimizi burada açtık. Yine 2 haroşa yaptık. Üçüncü iliğimizi burada açtık. Yine 2 tane haroşa örüp iliğimizi burada açtık. Şu 2 taneden sonra da burada açtık. Daha sonra üzerine bir haroşa daha gittik. Ve şimdi açık renge geçtiğimizde yakamızı kesmeye başlayacağız. İki tane örüp üzerinden atlatarak bir kesimimizi yaptık.
İkinci kesimimizi yaptık. Üç, dört. Bu arada alttaki ipimizi de yürüterek gidelim. Yani şu şekilde bir sefer dolayıp koyu rengi de aynı anda yürütelim. Bir kesim daha yapıyoruz. Altı ve 7 tane kesim yapıyoruz. Şimdi düz olarak örüyoruz. Tekrar gidip kesim yaptığımız yere kadar gelelim. Evet, şimdi 7 tane ilmeğimizi kestik. Şimdi yine aynı renkle keseceğim. Burada renk farkı olmasını istemiyorum. Ama ipimizi hep alttan yürüterek götürelim. Koyu rengimizi. Kesimlerimize devam edelim. Bir, iki, üç tane daha kesim yaptık. 7 bir yaptık, 3 de 1 yaptık. 7 3 olarak. Şimdi burada koyu renk ipimizi alalım yine. Modelimizi devam ettirelim. Tekrar gidip gelelim. Evet, şimdi 7 kestik, 3 kestik. Bir, yine ipimizi alttan bir tur çevirerek yürütüyoruz. Bir tane daha kesiyoruz. 2 tane daha kesmiş olduk. Yani 7 3 2. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar gidip dönelim. Evet, şimdi başa geldik. Yine bir, iki tane daha kesmiş olduk. 7 3 2 2 kesim yaptık. Şimdi bordo ipimizi alalım. Ve devam edelim. Tekrar sıra sonuna kadar gidip yeniden dönelim. Evet, şimdi
Bir tane daha kesiyoruz. Şimdi burada şunu da takalım, tam olarak sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Omuzda 20 tane ilmeğimiz kaldı. Artık kesim yapmayacağız. Normal modelimizi uygulayarak devam edeceğiz. Bu şekilde yaka kesimimizi tamamladık. Şimdi buradan sonra hiçbir işlem yapmadan 5 diş haroşa öreceğiz. Yani şunun gibi koyu renkten 5 diş daha öreceğiz buraya. Şuradan sayarsak, yani şu yaka kesimindeki haroşeden sayarsak 8 diş olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyerek bir 5 diş daha şöyle haroşa örelim. Daha sonra omuzumuzu kapatalım. Evet, ben şimdi tamamladım. Buradaki haroşeden sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane koyu renk haroşa yaptım. Yani şu yaka kesiminin altındaki haroşeden saydım. Şimdi bunu artık kapatabiliriz. Tamamen hepsini kapatıyoruz. Evet, bütün ilmeklerimizi bu şekilde kapatalım. Evet, hırkamızın ön parçası tamamlandı. Bu şekilde 4 tane de ilik açtık. 3, 2, 1, 1 olarak kolunu kestik. 7, 3, 2, 2, 1 olarak yakayı kestik. Omuzlarda 20 ilmeğimiz kaldı. Onları tek seferde kestik. Şimdi diğer kısmı da yapıp hazırlayalım. Aynı şekilde yapacağız diğer kısmı da. Dilerseniz yaptığımda onu da tarif edeyim sizlere. Evet, hırkamızın diğer tarafını da ördüm, hazırladım. Aynı şekilde başlangıcını yaptım. Bunu da 42 ilmek olarak başladım. Yine 4 ilmek bıraktım. Şimdi bunda ön patını bu kısımda bırakmıştık. Bunu da tam tersini yaptım. Yani bunu başlarken ön patını ördüm. Diğer karşı tarafta da burada ipi taktığımız için şu şekilde göstereyim. Bunda 2 ip kullanmıştım. Bunda 3 ip kullandım. Yani aynı renk ama 3 ip olarak kullandım. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi ipimizi buradan bağladık. Koyu rengimizi bağladığımızda bu ikisi buradan devam etti. Daha sonra buraya geldiğimizde dönmek için bu ipimiz burada kaldığı için buraya tekrardan açık renkten ip bağladım. Bu 4 tane haroşemizi bu iple yürüttüm sadece.
diğeri buraya kadar geldiğinde tekrar döndüm, fakat bu bordo kısmı, yani şu koyu renk olan kısımda geri dönüşü olmadığı için burayı sadece açık renk ile, yani şununla tekrar buraya ip bağladım. Bir burada, iki de burada, 3 yumak kullanmış oldum. Bu şekilde diğer tarafını da hazırladım. Kesimlerini aynı yaptım. Bu şekilde burası üst üste gelecek. Şu an hırkamızın önleri hazır. Dilerseniz arka kısmını da göstereyim sizlere. Kollarını göstereyim. Daha sonra dikişlerini, hepsini tamamlayalım.